E fiesta di San Juan na paisnan latinoamerikano tin hopi di haber ku superstishon. Ántes e indjannan tabata kere den diferente dios i spirito i tabata brinda nan ofrenda i fiesta. E indjannan tabata selebrá fiesta ku músika i bailenan folklóriko. Un di e fiestanan aki tabata e fiesta di agrikultura na okashon di kosecha. E misioneronan a kombiná e fiesta di San Juan ku e fiesta di kosecha di indjannan. Na Aruba ta selebrá e dia di San Juan na un forma úniko. Nos grandinan ta konta ku na Aruba den pasado e kunukeronan tabata warda tur e tronkonan di nan kosecha anterior manera palo di mainshi pa kima nan riba fiesta di San Juan. E tradishon di ántes tabata ku ta sende kandela grandi riba dia di San Juan, esta dia bintikuater di yüni. E tradishon aki ta eksistí te dia di awe. E kimamentu mes tabata simbolisá purifikashon, kore ku tur mala suerte i pa por tin un mihó kosecha durante aña. Ta selebrá e kosecha ku a haña kaba i ta habri aña nobo di kosecha ku e kunuku bon drechá. Durante fiesta di San Juan tabata hunga weganan, tabata tuma lugar kantu i baile, kontamentu di leyenda i storia i mucho mas. Mayoria di pueblo no tabata traha riba dia di San Juan. Parti atardi, ora ku ta kuminsá bira un poko skur, e fiesta ta kuminsá. Den tur bario tabata festehá kosecha ku San Juan. Hòmbernan tabata baila ku lenso mará riba nan wowo i ta purba di dal e gai. Remarkabel ta ku hende muhé no tabata permití pa baila e baile di San Juan. Promé ku kuminsá baila i buska manera di dal e gai, un persona ta drai e bailadó algun biaha rònt te ora e pèrdè tur sentido di direkshon. Despues e ta haña un palu di bati mainshi den su man ku kual e mester mata e gai. Bailadó di eksperensia tabata sigui e biento pa nan sa unda mas o ménos nan ta pará. Tambe bailadónan ta schuif nan pia abou na suela buskando e gai ya ku no mag di fula e tera ku e palo. Kada biaha ku e palo toka tera, un oportunidat ta bai pèrdí. E tradishon ta ku kada bailadó por purba tres biaha pa dal e gai. Si tres biaha bo faya, ta un otro bailadó su chèns. Esaki ta relashoná segun Biblia ku e gai a kanta tres biaha ora ku San Pedro a gaña ku e no konosé Hesus. E tradishon di der un gai bibo a kuminsá den e époka di antaño. Un gai ta simbolisá fertilidat. Na Aruba no tur ora tabata mata e gai. Tin algun famia ta koba un buraku den tera, tabata mara pia di un gai chikito i ta hink'é den e buraku. Ku un kalbas tabata tapa e buraku ariba. Den e kalbas ariba tabata traha un buraku fini p'e gai no sofoká. E kalbas tabata hòl i asina e gai por a move su kabes. Awendia no ta permití mas pa dera un gai bibo. Ami ta Melanie Laclay pa Noticia Awenochi.